Mogen we de muziek starten? Jazeker. All I can say is I don't think I've seen anything like that in all of the auditions we've seen. And in one word, spectacular. Wat een streling voor het oog. Voor mij grote ja. Waar en wanneer kan ik mij inschrijven? Dus van mij een dikke ja. So you need 2 yeses to go through, and you need 3 yeses to jump up and down and go crazy, all right? So let's just say 1, 2, 3!